Ih hnoi naaiv ndau wuov saeng-yietv hnoi yie mbuo daaih naaiv leiz yie mbuo nyei biauv jiex liuz hnyangx liuz maaih deix yietc nzuonx nzengc mi'aqv. Liuz zengc mbuo mv deix m'sieqv dorn. Liuz mbuo gorngv deix waac a'naaiv a'nziaauc bun zuangx mienh tengx jienv mangc oc. Ninh mbuo gorngv heuc yie gorngv deix mienh waac jienv naaiv, gorngv taux gorngv wuov mbuo mienh nyei ih hnoi loz-hnyangx se jiex mi'aqv. Naaiv ndapv bieqc wuov gaengh zaangv fuix ndau wuov mbuo nyei siang-hnyangx, baengh orn siang-hnyangx oc. Yietc zuangx mienh muoz dauh dauh baengh orn nyei, wuov dauh dauh yiem longx, maaih sing maaih soqv. Baengh orn siang-hnyangx buangh gitv mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Ndau wuov yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm zuoqc dingh wuov, Janx-Laauv, Janx-Taiv, Vietnam, mbuo naaiv Meigaa, Canada, haaix ndau duqv haiz liuz mv dungx jatv yie mbuo deix mienh gox mienh zoux nziaauc oc. Baengh orn mbuo mienh nyei siang-hnyangx, loz-hnyangx jiex liuz nyei bieqc siang-hnyangx, buangh gitv yietc zuangx daic hlo fiuv faix dauh dauh baengh orn yiem Meiv Guoqv deic-bung, Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Vietnam, Janx-Kaeqv, Janx-Canada, haaix ndau yaac mbuo mienh yiem nzoih nzengc. Buangh gitv yietc zuangx daic hlo fiuv faix bun ninh dauh dauh njien-youh baengh orn, gorngv hei faix joih. ສະບາຍດີປີໃໝ່ ຂໍອວຍພອນໃຫ້ທຸກໆທ່ານ ຈົ່ງມີແຕ່ໂຊກດີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ້ Hnangv nor yaac jor li luv i li nduqc วันที่ 1 nyei, hnangv nor yaac hiong ciev, orv paax nangh ngorc, bun zau nzou sutv ndou nyauv nzong. Ih hnoi naaiv yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Iu-Mienh nyei biauv, yie mbuo maaih a'hneiv maaih njien-youh baengh orn nyei hnoi. Yie mbuo gorngv deix siang-hnyangx nyei waac, ndau wuov yietc dauh gorngv yietc fingx nyei waac, ndau wuov ninh mbuo heuc gorngv Janx-Meigaa nyei hnyangx nor, yie gorngv wuov Happy New Year nyei waac se gorngv liuz mbuoqc naaiv mbuo yietc zungv mienh muoz duqv haiz se mv dungx jatv oc. Haaix dauh oix mangc yaac mangc, oix mangc se mv dungx mangc. Naaiv ndau wuov maaih dauh ninh yaac mv bun ziux fangx nor, ninh aengx gorngv i diuh nzung an jienv naaiv setv mueiz. Jouh ninh weic jiex liuz sienx fuiv taux ndapv mbiex sienx ninh sienx song nziex buangh ginv Iu-Mienh 12 fingx ndapv mbiex sienx ninh hengx wangc fiou. Maaih zeiz benx naaiv beu njiec jouh ninh fuix ndapv mbiex sienx ninh duqv baengh orn. Buangh ginv loz-nyienh dangx saeng siouc tim nzuonx jaapc zaangc baeqc nyei. Ninh maaih cai maaih doic horc nor, liangx nyienh horc ki maiv duqv baengh orn. Buangh ginv yietc zuangx Iu-Mienh ceix ndapv bieqc sienx ninh orn lorz fiou. Daaih maanc zuangx douh mouc louh wuonh lunx zoux nyei nor.